Soko nyathemi nani alemba Enzani ya mafegi Nolo nani Ipimero ya walengi Sauti ya mwalo fungolo Wejiko kanga gunu Oka tatutu Ale hejinga Ale ishina moja wejiko katatu Aro 2024 Yeah Inango hemba nomboga andelezu Izaka kuicha hangari manyikana Eyo ito e sauti Angwalo fungolo Ole pole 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 nyalali Ola katena wajumbe wokale sana Manyika Rex. Soma to wonga kagono Oweja kola wizana gotu Okantelesu mwana Katomamele Katomamelu Ale kolanga Ufate mashagi chuka tumamile kisoka Katomamele gisoka bashabi Kena bashabi chuka ukabitila kakefe Utizo tusi abantu Itekele kako mona kwimbila tu Tekele kagete jisoko Tekele kajisoka kete mwanone Suke mungu teja Kazaka buti mwanone na kakote jomongo Wizana kotungereje Kokantele sumwana Ole pole Ufate mashagi chuka tumamile jisoka Auti angwalo fungolo Bichuko ukabitila kakependimi Utiso tusi abantu Soto kela bantu mwanone mbina toho Itekele kako mona kwimbila kusanda Ufate chene utisuke mungu teja Ole pole ziki 2024 Agi corona wanamhala Andagi kui phanga doge kale to thale baseu Ole pole Thala ke mola jana isombana ho Onge shonkhamba umwana ngwawa Amoja no njiri Enango hembone omboga antelezu Dogo mwana no yombe Oweja baba okonilanga Agamba ya mwalo fungolo Ahazima nakatumamile Ukutule kajila hazimu kusekwa sekwa Na upyete chimilimo Oweja baba okonilanga misumba Ahazima nakatumamile Amwela keke Ya miswaza kuyaga mwenda gata kuyiweka tu Upyete chimilimo Ahotante jakababa ontomela Ena keta otante jagabape Rekajere bolengi Rekajere bolengi batuko bane Ona kwante jagagete Nagoseka kwa gete Ape Osena tola lelo Akanga pyawa mara kolomelo yo Antena joja gongwina Lakini Gongwina mungu Doko baba wekomle Ampala welesu Akoma kahana ho Oweja hembone Yakanimbe kahalo Enhanana emalakola kukulangi Emalangwa none ketoka fate sheria Monali yombela ndimi Irini mwili thale Etiele numwelete yago thonge jama cheleke Majungu waka yomba kaba Ekele kakanziki Kaji ukubeja na mwile Kaji ubeja sana li kaji ubeja Tante jaka kola ta sekwa seka kwa Ukupyepe chalini mo Aba majungu banja kuponya na mihayo Ingwape Ojiwana na gojiwana lorwe haha Ole pole
Ole pole nziki Mihayo kwanja golute haha selegete Anja kupega ndengi dororo ya 2024 Opone jahangicha Konga kataratuoni chale akolasi Inzangi ya mwakweji Lori pimino lya balengi Sauti ya mwalo fungolo Wigwana onshabiki Nakala kakaji soka keto ebe shade Anangelele Sauti ya mwalo fungolo Afumbili Tingi nakataratibu na jale ujumbe ya mwagunza Nulungwa na masase ujose Mwali ngobo katawan salabo ujose Soku Soku Haliko kakani kotoje Auti ya mwalo fungurwe ni managa Gunza Kale kakalolo monale sombole la hage kilo Ogunza ujose osomenele tarasa Mwa masase Mwana loguisha Obiza mwalimu Ogo tabon salaba Le kalibu shiwa habogo tabon salaba Zemle wafukaji wa ngombe Karibuni sana halijoso mwana masase Obizo lenso jawa madoka Karibuni sana hoi Tabon salaba Ingela kataratibu kolasi Anaga sauti ya mwalo fungolo Cheke taba naba mgaluhaga na shida Kale mlagila hale joso mwana masasi Leho magari hangi Nurumo tabone ho Shida gani jago lulake Shida kuwa na hawa jose Hale mwana masasi Jago lulagete shomana ribone lambo gandelesi Uke me goyomba uke ushahale jose Uke me goyomba umona meni lahale jose Oja kwanza nangishu maombi Kani maombi omagino wana joka umanile Omoja noji umani mwari mwogo tabon salaba wana joka wana mo Dima kachiza Ugombo gandelesi uke me goyomba uke ururo Nesifwele kukotari iselendele Ashikaga wahana Ego batarian salaba Yato kungu mulaka Ose wana masase Inhenu ntokete ya watulela keha mwa matamu Sogo tulaka piana asada Ane ine keleli na keta hoi Hali jose keta hali mfungeto jose wana masase Ule longela kawoji sokano na kuwane na hoi Tolaka kaji ile ntumbale nero Gali njari nsabio ngombe na kaji Shuma kulaka Hey Ale masase Mwana lopisha Aya tondere mhebe Hey Amwela wa shabi kibane Na hubili shinane Yapane jui piange Nena ndamhala Ufungolo Mwana machoma Noni koka ukwale nako Ugandele zu Wacha yonze mix Yeho kama mwamanyi kalero Ale mwera balengi keke Ipanga gyano lipega niwe Ukolilwe Chumana basiki Anyalari magisa wada kuna waja tanda Hello mwana lukisha masase Ulongiwa kwa wani na ulongiwa tale Umaye mwana chale Nako kwa waka Nako simitiraka Umaye mwana manueli Umaye mwana lukanda Kaba mfumu
dia gina khala gino kyo sana ko mula wala ako thola amma kro na venta ko lem ho tane ko mano tembi ole phole ole khenta ko langano poko akangenda ka zato ka ke huto ho ani phyo mele ole male lo na phala nalo kuishana kuinakhe Lombi wo thale faza nolo fungolo mwana machoma ane songela phere mere mihwa no jibiri chongona chalasi agone na ngo fazo gote khelaga mijengo toho magaki kaja wafumane tama mwana nakageta ni ufumago jamma thanda jibiri chongona chalasi oni be chaga phirela dara kweva mana woganga simataka apeshi shabi kirane thale ke thale tengima aya senga mana wogale wala ke khaji na hana gonne ho kana ka ke the maya mambu gandere kule teki mami jwane ebe ako wana ki sogano mwana wa sengi ose Alanga kaji teore tamame kaji tamana moyo kumo kanara na majungu hello bole timbe tale no come on endo ale wane endo kete ogoni hama jacket mota taro fungulo na ndo horawanke am kome khelle gite shadi na kera na ai khali shiri na mala Gandelezu digitale shimaloro nzengo chokole bezela atangi taka kolasi macho magamalo fungro kolaga kayo mbagalenzani rene lipime no yabalengi kolomonga kanyuzi wata kwanza na ukisha wanyalari wane anga tamana kateni loko chanja ya majungu wanyalari bangalo fungurwa bana chema kula kibayanda obana gina hanaho kola kakata kusala ngela konge ya masiri papanda ka selo kolu ingela ka konge na jo 2024 wejiko kata thoriyo thobipya ala ishina moja tofunyipya thoma katoje wakesha kwanza mayo kunilialo mwanande komphaki anje shaka sana ngala kaka sengi kona thologo nowe mwana khosi mote kare ka pore wenguru wa mzengo no mayo mwana joni namke shaka sana hoi umena masanjo mikuru nange shaka sana biara bajuri hola kakete kolasi no mayo sai nange she no mayo holo mayo ndabile nke shwa sana mweleo manyuzi na thoki ba choma bikiri mwana wa sengi tekela kakete kolasi nomkhono wa mamba ngela ke ni chagipya no hamisi ana wa sengi to nawe ditaka minzi ka sauni wela ko nyankhole yango na ko henga ni chagipyo nana mumbiri shinanne
Charles animo watabon salabo mwana ubachaka choma ani bachaka yani gege baraka yani gege lo kwani dibiri dibake baraka ho ojiru manio wanajo kaga na mahemba ga dibiri chirolo ashi na di pante gesi jawa kumaba ababo watabon salaba ababo watageta ababo yo chembango ko kashaba tabali wono ani geta abalo oni bebi chomri abela unwani chowo nubo namana lelo duro kola kageta kolasi igoma ya tolewa konya wamna jisesa bawera ke hoinaliza 2024 Manyika